Nakorete Chris Korenkina. Nakorete Fomo. Nakonaro koyo goto somi kurutare kama. Kato ikire gaiga. Mechi ekenyoreke tore oyokoro kunyasore itibo ward okurati tu sub location itibo location noti mogirango amangana nari kubatebia abantu baminto omochi oyo igore oyo bwa Kongo omwana oyo nyagusira akoro kuchoni Okongo omochi oyo igobwate abana batano abana aba oyomo igare Kirinyaga University Karatina University oyonde mbona anyore B korwenkinda okogende university omochi oyo historia yaye igere ntambe sana naende obotaka bwo gokumia oboremo nkolengereria bali iga barorire oboremo na ase nyumba yoka ase oisa ine nyumba yoka naende agachokoni karengo kagacha kakayia aka bono igo bamenyete nyumba yemo ta late sekonye ngina na bana abua bamura na baiseke bamenyete nyumba yemo bono gaki abantu baminto obotaka bora no gwo gokumia totanya korora ase kenyoreke lakini aso botakobo abana baro chinsara abana barororo na bari primary na wagotangana in every class kire class yonzi pi gaki abantu baminto obotakobo gaki ntokonyara bono buno ria kare mojari abantu nabataka gotema igaiga none milioni nebekwa tegoisana ekiagera obotakobo no monene mono gaki kamoranche abantu baminto abarai baminto egavana Amos omo chumbo minto choasi nyamoko una gwanje tega konya abantu oyo minto kierusa momanyi koranche ndo gwanjete oyo minto mochenwa aspiring senator oyo minto mwenga minister ya finance ya Nyamira County oyo minto Josephine Omanwa oyo gwaspire oyo minto chanua gwaspire for governorship oyo minto barora abangi gakino na abanta tora kamuranche mokonyo mochi oyo motorusinse so that yo mwana oli abana babagende school ko bwa mono yendi yanyarekana motokonyo mwana oyo goja kogenda no lyokale university ikiagara mbago atikende bagochiera pi 0724 549 315 edina nyaboke magari mbiyama naso abakonyi bonde bonsi twabaliganiri nambiya monika makoli nyasagari akyo mutandura no monene na kyuru cyane twamariga akira okorero gutaya macheso ono mutandura monene amaene mbago atikende yeso muswati akite ikibarwa okora seitabo onyora bike orwera abana babago che school onyora bisini urugorera abana abo naho bachandite igo omuro yakamana kwenda karangeta kucyabo akaja korwariro kurende omuchandura gakino monene baminto nyemwanja gakinya sanje nasaye terase more mubugurie michande yabana abakorera bari kunyara kukwana onya noni cyoro cyini amarigangire gute akia mabera muraro rega amabera ari mucyuno amabera man mariga atari kwera gaki obachandite no kumambari kuri enyomba akuraro umurana abiseke ibinaba naise abakura bono akyo gukuminga inga kibaho abakonyo ni bisi bakonyo endagera bakonyo ni kibaho namoke twamwirete bune kanisa karari ya nyomba ya nyaigwa tukamanya nera asomo chioria KTRH asomo chiobo songo asarora abanyagitari awa agakarwe bipimo awa akanyorwa abwato muchando bwenkoro oyo konye ochirale tugobono twatema akaberororo tukarangeria abasani n'abairi bagakonyo muchoye kyani ntutwabete torange mono asomo choyo chonisoni ndede alibo songo twarangereti abantu bakamugurira amarwaire amaryogo asari konyoro ubweni bwaye naende boigo akanyara kwa baibire ya chete nene mono
nero twanyarite koba tukoyekora bono go twarwete KTRH asamenyete kuri omotienyi okabere n'omong'ina oye Rosi oyo mwechandekerete ekara abantu bari bari gochi bamotugere ebesa y'amatoke abaiseka abo bakorera nabwo ari gotomera kuri nyagitari eri bana bangoja bari bwana abagento bakora nkomwasiringi 200 tiri konya koboria yonkora ngale babagende school no mwana oli okara university abatoko motomera abakonyi tutagete igaiga onyendiria twanyora akanyomba kagachu abana barare bali bamente nyomba yemo ya baiseke enyoga nyomba kagachu abakonyi bote tutagete igaiga abana bali baja koende school koja koende school akonywe no yo university tabwati kende akonywe unabo bakonyi tutagete angeria community na well wishers astobwata barai baito bali bakoboria buno oyo minto Adams Mochenwa oyo minto Janet Komenda oyo minto Masongo Kennedy na baigo na oyo minto korwaria okoroka Isakatebe ntogo kwebo mwana ominto naye na baigo ntobwate ayora oyo koboria obwempi bwa North Mogirango na baigo noyo minto nale korumu kebabe oyo nyarire ko bagagokonya abantu na into twara goteba nga tutweba na into totigasenge Chanua oyo minto Walter Chanua ndoko iweta asemere memi yogokora na into twakorerere ngo visit asenkeye orama yandaror abaigo mong'ine kare to mwana omugako enyagitari asenge nchobo bwenia eng'omba asiekerete nyomba abana bale utororo erinde kabe batiembe eng'ombe yu ekaya ama ne nyomba ebamenyete ekaya kara abantu baji gotoria bona igo bamenyete in a sympathetic situation mbali konyara ko bakonyora soboraro buya aganto gatigarete kalire no konya bakoraro mugakanya gusira no mong'inoye na baiseke babere erage nesie tradition yo mogusi waigo natigete na abana babere bimura bire grade isano ibere na grade 3 ndero korete ko binginda nera abwate bimaina nera naga nero sikugaira andi tingwati kende tingwati nano mugondo no na sinda beke geticha kyo kambwa konya ago soke ke baru ego na masamba tuwe gatari gasina na reri agaka kurwara agacha kabona okore me kuro mutenyo kiyanga tibuna na beri ngo mweti nyagetari abago teba abwate burere bwenkora ariko bagagusieka nige kuba alafu no ne ndayaya twaro mocharo no kuragira kwa bishi abana ba esina gachete akora site kebarua ekebarua ikine kyo bakonyora bakeba kakitanda gakie akiwatu